Mati getih. Woi. Suksma majeng ring Sanggar Seni Anglo Citra Suara untuk kéntennya tabuhané. Hah? Adi mau tabuh, cai. Apa? Cara lakar minum. Suksma atas kegambelannya. Wow, tumben nih. Tumben ngigel kalangané gedé. Wih lah, angkihan awaké mana? Aké jelas misi belingsar. Oh. Banyak cara Valentino sorry-sorry lu. Eh, Valentino Rossi, cai. Meseng taén menang, besok dari pembalap kan sorry udah. Wow, luar biasa. Wih, raga sapa dumun niki masyarakat Buléléng niki. Selamat malam masyarakat Buléléng. Selamat malam semeton. Iya. Ané tengah-tengah nih. Iya, ané tengah-tengah nih mesah. Ané di sebelah dini kisi-kisi. Ah, cai pok ditu coba pok ditu. Ah. Ini jani icang pusaka dulu. Wih, oh. Kok gini yang ngefans sama Anglo Citra Suara? Wih, makejang tepuk tangan. Makejang tepuk tangan. Dang, dang, ketengok, keteplak, keteplik, keteplak. Ada nawa. Jani, jani. Jani, bukan. Yang pendukungnya Anglo Citra Suara tepuk tangan. Wuh. 2.500. Yang demen bondres tepuk tangan. Nah. Né mara semangat aja. Yang demen mamitra angkat tangan. Wah, cai. Mamitra ngalih rekan kerja kayaknya. Oh, kadang ané mamitra tawa. Wah. Ané nyuriakin lebihan ibu-ibu. Adi gitu. Men ané muani-muani lebihan mamitra. Weh, nah gitu, cai. Yes, sebelumnya pribadi tuh. Oh. Iraga mengucapkan rasa banyak-banyak terima kasih kepada pemerintah. Ya, pemerintah Kabupaten kepada Buleleng. DLH yang berkolaborasi dengan apa, Dinas Kebudayaan. Dinas Kebudayaan, dengan terselenggaranya Pekan Apresiasi Seni, ya, para seniman Buleleng diberikan kesempatan untuk tampil, toh. Iya. Perkenalkan, dumun, tiang dari Bondres Dangdang Ketekong. Yang punya Instagram boleh di-follow ya. Ah, ada di-follow. Di-follow dia di celak gitu, ikuti dia gitu. Follow Instagramnya ya, Bondres Dangdang Ketekong. Bondres Dangdang Ketekong. Dangdang itu artinya wadah. Dangdang artinya wadah. Ketekong artinya? Ketekong artinya ulet. Ulet. Iya. Oh, kita bagaimana iraga dini berkumpul? Ya. Dangdang Ketekong wadah untuk mempersatukan seniman. Iya. Yang berkumpul ya timpal-timpal, semoga bermanfaat kepada masyarakat Buleleng dan Bali pada khususnya. Tidak hanya itu, para seniman di Kabupaten Buleleng juga dirangkul dalam satu wadah oleh pemerintah Kabupaten Buleleng. Senantiasa ke depan, para seniman Buleleng diharapkan mampu mengapresiasi seni dan juga menghibur masyarakat yang ada di Kabupaten Buleleng sehingga mampu menciptakan yang namanya kebahagiaan. Aduh. Asik, kasih musik dulu, sucat pelat bohong. Mang repot nih, Blos. Liglig dong, liglig. Liglig bangke awaknya. Anak TikToker tadi, cai. Terima kasih juga kepada teman-teman titiang dari Anglo Citra Suara niki, ya, sudah mendukung penuh Bondres Dangdang Ketekong. Ya. Ané ngelah cerik-cerik, ané cewek cowok sih itu. Cowok. Ané dot bisa ngigel, dot latihan megem, dot latihan ngigel sih itu. Ibu bapak ané ngelah anak cerik, dadi. Alih di Instagram nih. Instagram. Instagramnya atau langsung ke Pulau Seribu di lingkungan Penarungan. Tepuk tangan untuk Suara Mustika. Dan terima kasih juga untuk Marasanta Musik Sound System. Wih. Ah, kenapa ya? Kenapa? Ada masalah nih. Sing, sing, wih, bagus, bagus. Bepenekang ya. Oh. Ya, bénjang kan nu betén nih. Betén nih. Bénjang penekang duur singané nih. Marasanta Musik Sound System juga terima kasih. Wih, penonton semuanya kompak. Kompak, kompak penontonnya. Tingalin penonton, cai. Kéngkén? Ané maju baju enda. Oh. Baju batik. Baju kemeja, baju enda. Baju enda tuh artinya para undangan. Para undangan. Ané baju-baju bebas tuh para hadirin. Nah. Wih, para undangan dan para hadirin. Para hadirin, bénjang amun ada ané semeton baju-baju selem. Oh. Tuh paranormal tuh. Sing kéto, cai, tingalin penontonnya nih. Hah? Makejang bersatu padu. Bersatu padu. Berkumpul-kumpul ya, cai, kompak ya. Orang Buleleng cerdas. Oh. Cerdas-cerdas. Oh, ini berkumpul ané di muka. Kumpul ané jegég-jegég. Oh iya, ané jegég-jegég di muka. Oh, di muka, iya. Saja, saja, saja. Ané di belakangan bedik tuh, ané muani-muani kumpul, ané bagus-bagus. Wih. Ané bodoh-bodoh nyebar ya, cai. Adi nyebar ya? Yén mapunduh aja ané bagus, ané jegég. Oh? Kan ngenah paling bodohnya ya. Tapi ané paling belakang biasanya ané muani-muani. Kéngkén? Kayaknya paling bondres saru-saru ya. Adi kéto? Di muka ada nak lo sana gini. Wah, gini-gini. Wah, gini-gini. Ngalih selah. Ngalih selah gitu. Wih, nah, pang sing éncolan makeber singané mau ngebatang kampid deh. Mulai margané mau ngebatang. Saya tahu. Kita dari Bondres Dangdang Ketekung, ya, akan mempersembahkan drama komedi. Wih, lakar kuténé ke PKB, cai. Ke PKB ragané. PKB. Pesta Kesenian Bali. Sing. Hah? Pesta Kesenian Banyumala. Peken Banyumala lah, cak. Baru peragat pekené, cai. Bé lakar ada festival. Iraga lakar mewakili. Jani akalé latihan malu. Oh, jani latihan ragané. Oké, nih balik. Ah, jani kau tampil. Eh, timpal-timpal. Iya. Ada cara dolanan, cai. Aduh, ngawak bawa berdua-dua. Mata hati cai, main pesuané, oh, iya, iya. Main, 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 main. Ah. Semeton, semeton. Eh, cai mau naskah, cai lakar latihan. Wih, oh, yang gedé ini. Eh. Ah, main, main, main. Eh, sapa, sapa, semeton Buleleng, sapa di Melingsar? Eh, eh, lah, Nyai. Eh, dia ke dalam, dia ke dalam. Ah, baris, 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 baris. Stop, stop. Eh, eh, eh. Mara lagi ngaukin timpal-timpal lo. Oh. Mara kena-kena adi cara di kebun binatang. Cara lakar atraksi lumba-lumba. Adi tawa-tawa Paul de pesu. Eh, kayak gini Pak Bupati lah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Eh, rame, rame nih. Adi, adi, kangkuang deh. Kangkuang mara ngidang ngenah. Wih. Emosi mana? Ah, adi mara jai ngenah. Wih. Belang, belang, eh. Eh, jani raga lakar latihan drama. Wih, wih, misi latihan drama. Oh, eh. Latihan drama iki lho, latihan drama nak kalangon DJ. Lakar, ah, ben ada festival, cai. Lakar Pesta Kesenian Banyumala. Jani raga latihan. Eh, jani cai coba tes nih timpal-timpalé. Ya. Oh, tes gitu. Eh, jani iraga lakar mempersembahkan drama komedi. Drama komedi. Eh, bungut cai ini keras ya, ya. Eh, adi omset semua. Cai ngantiang caplok deh, bikin gue lalu. Awake busan berpikir karujan dengan negeri. Eh, beli. Oh, biasa. Eh, kenapa bungut tinggal doang? Kenapa? Oh, tadi itu beli sosis. Dibeli sosis? Sosisnya kutangnya caplok. Sate ini caplok kati-kati tuh. Kati-kati ada. Eh, adi awake mara tekang, ngono kae boleh. Jani casting, anu casting. Casting, cai ngetes jani. Oke, ngetes lah. Nih judulnya. Maksudnya kayak gini maksudnya. Latihan pemilihan karakter. Ah. Ah, apa pada karakter. Tokoh, tokoh. Oh, saya ngelengoin tuh. Iya, baru cai. Ini batu merah. Eh, pemilihan peran, Des. Pemilihan peran pertama. Ada kija, cai? Eh, ngecek bungut, ngecek bungut. Ini ngecek bungut, mai. Oke. Es teh, es teh, cek, cek, es teh, es teh. Tes, tes, satu, dua, tiga, percoblakan. Siap, yang peran pertama. Eh. Ané dadi Rama lu. Ané dadi Rama. Mau pilih, ané mau pilih. Yén ané cocok dadi Rama, gitu. Eh, cai, cai. Itu dadi Rama. Oh. Setuju. Ternyata panitia luar biasa. Ini masih luar biasa. Dua kali pemain, aman. Ané dadi Rama kan harus bagus gitu. Oh, harus bagus. Oh, aku kan bagus. Eh, tes, lalu tes. Ah. Sing ada dulu lah. Pertama. Oke, coba jadi cai ngomong gini. Ya kan? Uduh, uduh, Déwi Sita jegég. Ngomong gitu dong, kan? Oh. Tapi ngomong gitu deh, bisi bang. Abang mentes aja. Oh, coba ngomong. CGT tuh cenik kayak ini tuh. Nah, ya, Len. Eh, eh, oh, oh, sing ada Rama bisa ngeliak, cai. Adi Rama bisa. Abang berwibawa. Oh, Bang berwibawa. Harus gedenang. Ah, sekenang, sekenang. Sekenang, sekenang. Aduh, Déwa. Déwa nyén. Déwi Sita. Déwi Sita. Sing cocok nih, sing cocok. Ah. Nanti cai. Oh, cai apa sing cocok? Sing cocok ngono apa? Wanita cocoknya dadi nyén. Dadi Rahwana cocok. Dadi Rahwana. Sing kéngkén biar dadi Rahwana, anak Rahwana itu kan nak raja di Alengkapura. Nah? Weh, sugih, cah. Nah? Ah, nah, cai dadi Rahwana, biar dadi Rama. Cai dadi Rama. Cai. Besik maju lah ulahan ke kangguang lain. Alih Déwi Sita, coba Nyai. Ah, Déwi Sita. Ah. Nyai Déwi Sita coba nih. Ui, sing Déwi Sita. Pokoknya sing nyak munyi. Bungut cai sing nyak munyi nih. Bos, banyak. Tuh, tuh, mikir tuh coba sih. Ah. Woi, siap nih. Ada penonton, pang tawangnya ada penontonnya. Pang tawangnya ada penontonnya. Oh, siap. Jegég yang dadi Déwi Sita cek gitu. Ah. Mekeke munyi Déwi Sita nih beli. Jadi gini. Eh. Au. Eh, aduh, bintang, Nyai. Konen ngomong, anu. Eh, Nyai anak konen kau gitu. Oh, konen kau gitu. Men Déwi Sita kan jegég. Au. Dan nake di mana? Na, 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 inggih, inggih, beli Sang Rama bagus. Oh. Wah, oke tuh. Hah? Ngono, Den. Oh, CGT. Wih, bisi CGT, Win. Uduh, uduh, beli Sang Rama bagus. Nyai. Eh, adi-adi Déwi Sita anyang-anyangan gitu, Nyai. Sut, sut, belakang. Sing cocok ya dadi Déwi Sita. Sing cocok ini potongannya cara trip Déwi Sita. Nyai cocoknya, mana? Cocoknya dadi kidang, Nyai. Nyai dadi kidang. Malah biar dekas-dekas itu. Mari, mari, apa saya ada kidang obesitas nih, Bu. Men yang dadi apa, Li? Nyai dadi Déwi Sita. Nyai dadi Déwi Sita. Iya, dadi Déwi Sita, Li. Oh. Oh, pang uning ida dané nawang. Hah? Pang tawangé. Oh, tumben. Tumben. Di Singaraja. Hah? Ada Déwi Sita aneh tapi nyata. Kalau tidak, muani tidak. Ah, jadi jemak-jemak alaté. Oh, jemak alaté. Ah, oh. Jadi raga mulai. Icang dadi Rama. Cai dadi Rama jemak panai. Abang cai ada Rama keliat-keliat, cai. Ah, ini judulnya Déwi Sita Kabegal. Oke. Nah, lu aku nyemak kecut, lu asal beli kelangsek ya. Jadi sekenang latihan ya, akan dipantau iraga lah KPKB sekenang nih. Padahal penabuh sudah siap. Nah, oke. Siap, dimulai 5 detik dari sekarang ya. Cik, cik, cik. Lah, lah. Oh, nah lu, gua siap tuh. Cek, cek. Om Swastiastu, Om Ugnapastu, ya namo sidam. Woi, woi, cara saja, cek. Gagah nih. Gagah nih. Adi sekenang aja, nggak? Om Santi Gosaki Amalikanang Caritu. Sajan, cai, sajan nih. Sumangka. Eh, hah? Adi sumangka buah-buahan tuh, cai. Eh, samangkana. Samangkana, adi sumangka. Seduk masang. Kacritayang ring gumi Ayodhyapura. Sang Adi. Yang beli rama. Adi, Dedi, Adi, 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 kurenan beli. Yang beli rama. Ada kencang, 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 Nyai. Kenapa? Oh, romantis. Dialog, dialog, lanjut. Adi, Adi Dewi Sita jegég kurenan beli. Iya, beli rama. Wih, adi aing bonkah Dewi Sitané. Yeay. Sekenang cai bonkah ketara. Adi. Yang beli. Tuh, tuh, tolih adi. Ento singa paling gedé di dunia ini, Adi. Oh, paling gedé di dunia tuh, Li. Adi di dunia. Di luar negeri ada gedénan jani, cai. Net, op, op, op. Singa apa ané paling gedé di dunia, Bin? Singapura. Buat aja ngitung, cai. Oh, itu koné. Oh, koné. Buat ya, ini paling gedé. Adi. Iya. Né cutet singa paling gedéné di gumi ini, Adi. Aduh. Patuh kén tresnan beli, tuah Adi, beli tresnan beli paling gedé di dunia ini, tuah Adi. Cai. Sing misi rama gitu. Buang adi rama. Beli rama. Men. Jangan kayak gitu tahu. Mara beli ngomong gitu, kayaknya mau keliudan kita ngentut. Woi. Adi? Iya, beli rama. Adi Dewi Sita. Kenapa, beli? Sekarang beli ingin membuktikan cinta beli terhadap Adi. Ingin membuktikan, ah. Iya, beli bisa sulap, Adi. Bisa sulap, beli. Bisa. Aduh, sulap apa tuh, beli? Woi, woi, woi. Adi, woi. Adi ngeredet kéné, Nyai, buat di petengé, lingobang, Nyai, boleh. Adi? Iya, beli. Beli bisa sulap. Bisa sulap? Beli bisa bikin tangan Adi mebo bunga mawar yang harum. Beli? Iya. Mebo bunga. Iya. Nih, nih, nih. Nyai. Ah, Nyai, kayang, Nyai, jak banjaré, Nyai. Adi ada Dewi Sita ayan-ayanan kéné. Lebih, lebih, lebih ada kes-kes, Nyai, cara Adi. Iya, beli. Sekarang beli akan melakukan sulap. Akan melakukan sulap. Om bilahi berapa. Oi. Kenapa, Nyai? Nyai. Ada kerauhan, Nyai. Ada seteru mah lima cawe. Oi. Dengar sekenang. Sekarang beli membuktikan. Nah. Coba bonin limané, amun nyak sing mebo miik. Coba, coba. Aduh, beli rama. Ya kan tuh. Ada sing mebo apa? Weh, belog-belog, cai. Belog-belog, cai. Belog-belog. Nah, lu sulap. Icang kan ngebonin. Iya, ada. Weh. Betet. Kenapa, Cai? Tengger. Mebo uyah serenat. Sut, gua langsung ngadep lodeh den. Di sana. Dia lagi dirame-rame nih, kita disuruh Bang Cepoknya. Coba. Coba bonin, coba. Aduh. Beli rama. Kéngkén tuh. Adi mebo beli. Mebo apa? Sipah beli ramané. Woi. Nyai, suwun ngaco. Dialog, dialog, ingat. Oh, dialog, dialog. Oke, ingat. Ya, pelancaran, ya, aduh. Pelancaran cerita. Lanang Adi Dewi Sita. Iya, beli. Kita jalan-jalan dulu melingkari RTH. Jalan. Ah, iya. RTH. Iya. Oh. Kamu ingetang jangan mau belanja kamu ya. Oh, aku iya. Sing ngaba pipis. Ayo kita ke OYO beli ya. Woi, woi. Yé, mumpung diskon 10% tahu. Woi. Sedang duung Sang Rama lan Dewi Sita kaintip oleh Sang Rahwana. Oh. Oh, sengken jani Rahwana jani cai. Rahwana pesu. Oh. Adi ada raja kedongkolan. Oh. Dialog, dialog sekenang. Wibawa, wibawa. Sang Rahwana heran tekén kecekigané Déwi Sita. Ngomong lagi Rahwana. Ngomong lagi. Adi kelah-kelah, cai. Kami. Ngomong. Kadén ben mani. Mani sawati, cai. Kena anaké ngorang di sisi sing kéto. Kéngkén? Rumput tetangga koné lebih hijau. Baik. Yén tekang ngupi uling joh. I Déwi Sita kurenané sing arama sing joh ijo téh. Ah, misi nyangluh. Aduh, amat ketu. Coba bakal né madan gelah idup, né madan petiti. Nyakan petiti. Manten petiti. Kadang-kadang nyakan. Aduh. Punya ulian kepek corona. Tapi sing kéngkén. Cutet cang lakar ngalih né madan Déwi Sita. Apang dadiang icang gelah pang ada ajak matimbang wirasa sing. Ah, bener. Nah, minimal pang ada ajak ngaé story di Facebook. Isi ngaé story lah kan. Apang sing ngalih pakai huiat. Ah. Oh. Wih, cocok, cocok dadi Rahwana, dueg cai milih. Pas, pas. Sané mangkin kacritayang malih Sang Rama lan Déwi Sita ring alasé Peroman. Eh, beli, beli, beli. Beli, beli, beli. Eh. Nyai dadi apa, Nyai? Dadi apa, Nyai? Aku nanget tenang sange. Nyai, wih, apa nih, apa nih? Tanduk kidang, tanduk kidang nih, beli. Kidang konén mesu jani. Ani, jani pesu, Nyai. Mak, masih ngicang gak hidup. Eh, sing icang yang di pesu. Irama jak Sita malu, malah mungkin ada kidang. Oh, gitu. Tanduk nih, cara tanduk Sinterklas nih. Adi kéto ngaé tanduk, Nyai. Man uga té, uga né latihan itu di sanggar. Oh. Lima ni cangé dén kéné-kéné. Terpaksa icang ngaé dadina. Kepangnya tadi tanduk kidang kéné, oh, kéné. Salah dong kidang, Mas. Nah, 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 icang sama celak dén jani. Rama ya Sita pesu. Kacaritayang Sang Rama lan Déwi Sita sampun teket pelancaran ring RTH. Eh, icang dadi uli dini pesu. Adi uli dini pesu, cai. Oh, main ngalih. Main di Rama yang ngalih. Dadi Rama. Eh, batisnya sakit, nak. Rama kecet-kecet deh, pon. Kéngkén dialog Nyai ini, kéngkén? Adi? Iya, Bi Rama. Sawiréh raga ba di tengahan ngalas. Ba di tengahan ngalas. Oh, anggap gitu ceritané. Oh, ceritané. Tolih to, Adi, tolih, tolih to. Cén beli. Ento, nah pura-pura sing ngenah, nah. Oh, apa to? Apa to? Hah? Hah? Ento ada air mancur, Adi. Ada air mancur, Adi. Di tengah alasé ada air mancur, itu cai melali. Adi, cang malah kino, dén. Ya, Pak, ya. Ya, padidina ngaé alas, Bang, Len. Alas modifikasi jenengé. Adi, ditu ada air mancur paling melah to, Adi. Paling melah to, Beli. Iya, né tegeh-tegeh. Iya, né tegeh. Misi lampu. Misi lampu. Oh. Aduh, sajan, Beli. Oh, misi lampu, lampu kebiet-kebiet. Kebiet-kebiet. Iya, ajan, Bi Rama. Oh. Lampuné kebiet-kebiet. Ah, oh, padahal cara otaknya ini. Oh, warna-warni, Beli. Oh. Patut ceratin tiangé kapining Beli Rama. Ih, warna-warni puné hati. Ada cara nyekenang hati boloné. Eh, Rama jak Sita. Oh. Bén apa suud pentas melukat percaya jak dua dina. Adi. Kéngkén, Beli? Tul, air mancuré. Yéh nénéng. Yéh nénéng. Ceritané. Ceritané. Nyai, beli ngidih olas gati jak, Nyai. Ngidih olas. Oh. Apa tuh, Beli? De gati nyanan ditu melukat. Sing dadi ditu melukat. Sing dadi melukat. Pan dija melukat. Apalagi snorkeling. Pan dija snorkeling. Di pemutaran laku. Oh, wih matané. Wih, adi nelih matané Déwi Sita. Adi nelih matané Déwi Sita tak. Biasa aneh, aneh. Di subané Sang Déwi Sita dan Sang Rama meroman. Oh, Déwi Sita makesiab. Nu misi meroman ya, oh. Nu. Oh, meroman ceritané gitu. Bisa nak kelimannya aku. Makesiab Déwi Sita. Ningalin lantas ada kidang makecok. Oh. Ada kidang rengas, rengasné cara King Kong. Cek ada lakon, cek lakon negeri kidang, culin ake. Nyai. Perusahaan nih. Oh, cara kecok-kecok, Nyai, kita. Kecok-kecok kita. Misi makejang. Misi tau. Wih, dia misi makejang deh. Wih. Kecok-kecok, Nyai, dari kita. Tes lama nasne. Kecok-kecok. Kecok-kecok. Eh, makesiab, makesiab. Wih, makesiab. Wih. Ini madan kidang salah pergaulan. Adi bisa. Nyai kecok-kecok kayak pocongan. Mana ada kidang? Ada kidang kan harus kecok-kecok. Eh, makesiab ceritanya Dewi Sita ningalin kidang. Makesiab, cang, itu. Makesiab. Aduh. Woi, woi. Ih. Woi. Adi cara spiral kalau ini. Eh, tak gitu, makesiab nawang. Nyumunin, nyumunin. Eh, oh, wah, kesiab. Woi, nyumunin. Oh, makesiab. Oh. Ah, gitu. Iya. Ulang, ulang, sekarang. Adi nyai kesiab. Oh, makesiab, cang, gitu. Satu, dua, tiga. Woi. Beli Rama. Iya, Adi. Beli Rama. Ada kidang itu, Beli Rama. Oh, maaf, Adi. Kenapa, Beli Rama? Sepenglihatannya beli. Apa? Sepenglihatannya beli itu bukan kidang, Adi. Kenapa, Beli Rama? Itu namanya badak berjula satu, Adi. Jahat, jahat. Eh, nyai melingsar, kidangnya melingsar, melingsar, pada begini. Misi melingsar. Oh, melingsar langsung kecelok ya. Wih, tumben-tumbenan, man ngigel awake duang tiban, man ngigel. Nah, mana-mana dadi kidang. Jadi, Dewi Sita dot jak kidang, nyai, Dewi Sita dot jak kidang. Misi melaib. Oyong alu nyai, oyong. Eh, sing ngelilik nyai, ngelilik, ngelilik. Eh, nang ping telu deh. Ini berat awake, Bu. Main sulit, Nyai. Nah, nah, nah. Udah, Beli Rama Dewa. Iya. Jangan gitu. Tadinya. Ye, Beli Rama. Iya. Amen beli saya sayang teken dewek tiange, Beli Rama. Aduh, beli sayang banget sama Adi. Amen seken sayang, Li. Aliang yang kidang itu, Li. Yang idam nawang. Oh, weh. Eh, kenapa nyai diketujut? Eh, nek malu, adi misi ngidam. Menceritane dot ngelah gitu, gitu. Ye, wak barang patuh. Oi. Ceritane, ceritane nyai, langsung aja. Rahasianya ini barang patuh. Oh, ceritane. Oh, ceritane. Oh. Beli apa? Iya, Adi Dewi Sita. Dewi Sita ngidam, Beli. Oh, ngidam. Oh. Yen Adi ngidam, apa petagih Adine kar kebang beli Adi? Oh, yang nadot ngelah panak kidang, Beli. Eh, wah. Jadi ngelah panak kidang. Adi dot ngelah panak kidang. Salah ya, Nyai, ngelah panak kidang cloning, Nyai. Apa cloning? Dot keto suntik kene. Saya dot ngelah panak pang cara kidang, Beli lincah. Oh. Kidang kecok-kecok. Oh, kidang kecok-kecok gitu. Beli Rama. Iya, Adi. Gek nedot ngelah panak pang cara kidang, Beli. Ah. Deke Adi panak apang cara kidang, Adi. Masalah itu gampang, Adi. Oh, gampang, Li. Lagi mesti goyang gitu, weh. Wah. Yen ngelah panak apang cara kidang, Beli, gampang buatkan, Adi. Gampang buatkan, Beli. Deke Adi ngelah panak apang cara kidang. Men? Vespa mitik kau beli ajak beli. Vespa mitik. Oh. Seturing bungut Adi ni, Adi. Mainang mudik. Sing kenah ditu cai, sing kenah, anak sing kenah. Vespa mitik kau beli ajak beli. Vespa mitik. Asal Adi ngomong baju kau beli. Baju kau beli. Asal Adi ngomong mobil kau beli. Mobil kau beli. Asal Adi ngomong ta jeg ketanem nasnya. Yeah. Eh, Beli Rama. Jangan aja ngomong gitu, kayaknya malu tahu. Nah, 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 nah. Lan jani iraga ke tengahing alas. Ke tengahing alas. Adi win ke tengahing alas. Tadi sing suwun-suwun ke alasé, cai. Eh, ke tengahing alas. Ke pondok, cai. Coba ke tengahing alas, tadi di pondoknya ada alas. Ada. Mana Bang Den? Yang alin, yang alin. Lan jani iraga ke pondok, Adi. Nah, ayo Beli Rama. Lan. Ah, romantis lagi magelun, magelun, magelun. Oh, itu bisa ngeseken angin, cai. Geli. Yang alin. Mati, cai. Ah, ngoyong dini ceritane. Lindungin jadi Dewi Sita, cai, Sang Rama melindungi. Adi, jani lakar beli apa nama, magerin? Magerin. Oh, watesin Adi. Apang sing Adi ketiban bayu. Ah, yang alin. Oh, panahnya aku pang sereman, Dik, seret. Dan mesong panah, seret. Wih, panah nih. Adi, aduh, eh. Ya, panahné Rama nak misi senjata tajam, ini tentakel. Hei. Eh, Rama. Ya. Panahné kéné. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Aku adalah Krishna, Krishna, Krishna. atasé dadi. Kalau atasé yang Oh, yang demen kija-kija. Sing dadi kija-kija. Beli kar ngalih kidang. Kar ngalih kidang. Ah, waduh, langsung wasit. Iya. Bang, cara seket, cara seket. Wadesin, ada wadesin. Set, seret, set. Oh. Nah. Wis kenah nih apa, Ngun? Ini dong. Oh, ini ceritanya batas. Aduh. Yeay. Aduh, lauk angono. Nah, coba. Jadi beli lakar ke tengah alas. Lakar ngalih kidang. Ngalih kidang. Ah, tunggu kamu di sini ya, jangan memitra ya. Aduh. Eh, ngalih pakai di, Cai. Ngalih nih, ngalih. Aduh. Aduh, Beli Rama. Jangan tinggalin kayaknya mau, tak mau kehilangan Beli Rama. Oh, apa di dino, Nyai? Oh. Aduh. Oh, oh. Beli Rama. Eh, ngejolas itu perkosaannya nah. Eh, weh, sekodak awake, sekodak. Aduh, Beli Rama. Eh, rawannya jadi deh, celep alu, celep alu. Oh, yang mencelep gitu. Celep alu. Ah, bates nih lah. Ah, aduh. Belum bates, nah ini kena. Wah, cerita yang bangkit. Rauh, rauh Sang Rahwana ajang berubah, berubah ruh. Adi sing angon cai tapi berubah. Jadi berubah. Jadi berubah. Awake repot dadi, dadi Rahwana, ben dadi anak dua. Anak berubah. Awake payase dadi apa sih, nak? Kenyal dadi jalan temu. Wih, bisi. Wih. Abang kae ada bonus repot. Sing les, rasane les. Tadi nak dua nih. Ah, berarti topeng sida karya dah. Sorry, sorry. Eh, melang. Kawanan, kawanan, no. Awake. Dengan tinggalnya bangga lah. Adi cara bangke mata awake marep kene. Eh, tumben no, oke. Ah. Eh, ne tungkete tau adi no. Ne misi. Wih. Ne lipi apa lintah ne? Eh, caritane lipi tadi tengah alas. Ah, sekan, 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 sekan. Nas nalini. Ah. Ngomong, jadi ngomong. Eh, caritane nu dadi Rawana. Oh, nu dadi Rawana. Sekedang. Jodoh anak mula tusing kija sing keto. Cutetne, gelah jani lakar ngalih madan Dewi Sita. Kar nyulik purnane Sang Rama. Gelah anak kuat. Kuat. Siteng. Payu gede. Wih. Apa senjata? Wih, apa katane nih? Senjata apa tuh? Keris Empu Kandrang. Wayah. Abang tawang ijang siteng kuat. Oh. Tawang ne sanjata ne mau utama. Hah? Dani karedenga. Redenga. Lihat. Sing cocok ki. Ganti, ganti. Ganti, ganti, ganti. Adinto angon cai. Awake malah sekendi gedong karena saya cai beler cai. Maka, maka. Nak lakar angon ngelawan. Nek angon, angon ngelumpe semut kare. Aku ngeluntik omang-omang nih, Cai. Nek angon cai pak bak. Apa kene? Oh. Aduh. Yene bang ngancuk tenasne Sang Rama sinah lakar bangkes leketes. Cara Ultraman, Cai. Nunas deh, nunas. Nunas, nunas. Iya, nunas. Di belakang okek-okekane. Eh, berubah, jadi berubah. Berubah. Lakar nyulik Dewi Sita jadi. Aman nak berubah, misi ngerekep, Bu. Oh. Nah, begitu, Kang, ngerekep. Red, apa nak dukon, dot, Red? Mau nih, Pak. Ini apa dukon? Eh, lailo, lailo. Sang Rahwana berubah dadi satwa. Bar. Rupa dados anak lingsir. Lakar nyulik ane madan Dewi Sita. Iya, anak dua, pejalane pacar anak dua. Oh. Bilang dulu. Aduh. Ah, ada yang Bang, sampai duit mani awak ini. Mara misi gamelan topeng gue cara odalan di RT. Saya ngelah-ngelah, Den. Hah? Jani mara teka Dewi Sita ya. Aduh. Ah, cai lah, Sungguh makalo ne bat angin. Jadi kamu, cai, Dewi Sita. Endanga tudena pesu, tudena macela. Oh, pesu ceritane cai berubah. Berubah. Oh. Nah, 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 nah. Nyatane bane. Rikalaning Sang Rahwana sampun berubah rupa. Oh. Dewi Sita nu paling alien Sang Rama sing teka-teka. Kaceritayang sane mangkin Sang Rama paling maboros ngalih kidange totonan. Irama paling. Oh. Ayo gamelan siap, gamelan banyak kidang, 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 kidang. Ah, jadi mar. Kecok-kecok ya, kecok-kecok. Ah, kecok-kecok nak kejar kidang. Ah. Oh. Kecok ane. Bang, kecok. Kecok ane, kecok ane. Iya. Ini lincah. Dia, kidangnya dia bang sama kecok. Adi gitu. Kamu bawa ke lima. Kecok, kecok. Ya, iya, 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 iya. Mau liwat. Ketembak, ketembak polane. Mana, mana? Lempar lagi panah cene. Usaha jangan makan anak. Sing kena, sing kena. Ya, akhirnya, akhirnya ngalah panah. Iya. Oh, sing kena, sing kena. Sing kena, sing kena. Jumunan, jumunan. Woi, pakelungan. Woi, Sang Rama para magang nih. Lain, lain, juk, juk, juk. Sing bakat-bakat apa badane? Sedek sibuk Sang Rama ngejuk kidang. Dewi Sita kaculik oleh Rahwana. Kaculik oleh Sang Rahwana. Jadi Dewi Sita pesu alu. Ya. Aduh. Ah. Beli Rama. Udah Beli Rama. Ada. Di sini. Oyong deh, nyai nak batas nih. Ceritanya batas nih. Adi. Kau jebak, kau jebak, kau jebak. Oyong aneh. Kau jebak. Iya. Cara lumba-lumba di Ancol nih. Udah. Sang Rahwana. Udah, Beli. Rauh lakar nyulik Dewi Sita. Dija laku Nabi Rama. Ngeling, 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 ngeling. Ngeling. Ngeling, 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 ngeling. Paling ngeling Rama. Beli Rama. Ngeling, ngeling. Beli Rama. Ngeling apa gedé nih? Gedé. Aduh, Beli Rama. Adi makelo gati beli maboros. Kuangan kemu mai kan. Kuangan dioyo ke ngajak cewek kafe. Weh, nyai, nyai, adi tawah-tawah. Adi gerak-gerak angkiane Dewi Sita, asmane kumat ya. Sing asma. Ayah di kumat dong. Oh, pakin jadi pakin, pakin, pakin. Lakar nyulik Dewi Sita. Pura-pura ngidih, iya. Oh, kamu pulang, kamu pulang. Hilangan kaki, kaki mana, ayo balik. Kalau dia jalan, jalan, ya. Udah, udah, Dewi Sita, sang ajeg ini. Banyak, ya. Ya, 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 ya. Halo, kenapa, Om? Adi, adi, oh, iya, nah. Anak, Nyai biasa, oh, nerima orderan gitu. Nyai, oh, sakit kene, Nyai. Orderan Nyai ini di WA karo Om. Om, cepet, Om, jangan gitu deh. Udah, udah. Kenapa? Aduh, kenapa, Kakek? Kakek, ya. Kakek, kone. Ada mana kakek angon modern? Opa, gitu. Opa, gitu. Ah, ini dah. Siapa, Cai? Aduh, sang jegég ini. Bapa suba né madan makelo ring tengah, asik gitu. Bahasana. Benar, benar, benar. Wah, nambah pengide, nambah tak sedap. Apa? Bisa sedap? Apa bisa sedap? Nawang sedap. Apa sedap tu? Masih nawang nyai. Oh, masih. Kalau nyai saya nawang apa, nyai? Sedap, sedap. Sedap, sedap. Bahasa ini kali Dewi Sitane kene, Rot. Ya, bener. Bang, bapa. Ida sedap. Sing ada sedap. Yén sing ada nah batak yéh. Pang Ida bapa. Oh, iya. Aduh, suba makelo bapa sing maan yéh. Wih, uling pidan? Suba uling SMP bapa sing maan yéh. Eh, uling SMP sing naar yéh, kisut ginjal cainé ya. Mana anak makelo anaké. Gagal ginjal cainé. Aduh. Kéngkénang jani dulu kita gini nih. No, balik, Nyai. Pesu cang sing ngidang. Nah. Tapi pedalem mesti kakéné nawang. Nah, nah. Namun kita antiang lu dini nah. Nah, nah. Nanti jebakang iyéh. Oh, jebak iyéh. Ah. Iya, tidak begitu. Tapi gini. Oh, apa? Oh, apa? Wih. Ah, ngelewatin batas, beli ke Nyai bani. Tadi ada anak lu, Déwi Sita nak jegég ke matané nengeng. Pakai. Wih. Deh. Aduh. Aduh. Oke. Aduh. Eh. Jangan. Tadi mesti menaik gitu, Nyai. Eh. Kenapa? Paling kali dagang iyéh. Oh. Sing ada iyéh. Kenapa? Dia mau tidur kanggo aneh. Punya, punya anaké lingsir. Nanti kakek mabuk nih. Sing kéngkén kakek. Gak apa-apa mabuk, Kek. Nanti kita mau mitra. Ah! Sing dadi mau mitra, mau mitra gitu. Eh, kalian dah ada ya? Kudu lagi SMP sing nanya. Nyai mau ngerain tuh pesu, Nyai. Pesu nih. Nah, culika. Culika, Nyai. Ah, cerita yang mangkin Déwi Sita sampun kami bawa. Mana bisa anak jegég? Betul, betul. Live, live. Hei, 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 waduh. Wah, jadi lama aja. Wih, sing banget-banget. Banget, banget, dah. Mulai terus banget. Bisa sampai semangat ya, kayak gini nih. Wih, berangkat nginuang kidang. Ah. Ada. Nah, nah, nah. Wih, nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Bangsekan, kolon. Oh, orang mana, men? Belah! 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 Nah! Belah! Hei! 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 Nyai, adi Nyai. Adi Nyai ngender cang. Hei, icang nak kepunga ke Rawana nawang. Icang nak kepunga Jai Rama. Jai kepunga ke Rama. Oh, kemuale. Kemuale, Mai. Oh. Nyai, kemuale. Gila. Ih, salah skenario, Nyai. Gila. Eh, kan mau pada. Tadi Déwi Sita ngender kidang. Oh? Déwi Sita di Sita. Eh, dir. Oh? Woi. Eh, adi dir. Eh, Pan, Irawana bonar matané. Woi. Eh. Eh, adi cai. Eh, adi cang kebung. Eh, gubernur. Ngubur kéné, kidangé. Icang anak ngepuk Déwi Sita, udah cai milu uber-uberan. Mun adi cang lain. Mun adi dangé ija Déwi. Eh, apan kéné carané, cai ngalih kidangé, oh, aké ngalih Déwi Sita. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Halo. Stop, stop, stop. Aduh, kenceng, kidang. Kidang apa? Oh, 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 oh. Oh, tadi siapa? Eh, ada kita kerawanan. Aduh, kita malu, Li. Aduh, nyonyon cangé ngeles. Eh, stop, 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 stop. Stop, eh. Ada, cek, cek, ada yang ngambil ada. Cek, cek, cek. Ah, sudah, wah. Lalu. Eh, ini bukan sesuai dengan skenario di Bisu Kidang. Eh, ceritané Déwi Sita ander aja Rahwana. Oke. Mara cai pesu. Oh, cai gitu. Ngender kidang, ngender kidang. Sing anak busan alih-alih sing ada kidangé. Menyel kender. Oh, bukan ini. Kender. Men kidangé tuni alih kita belain nih. Sing tebu. Ruangan ke kafe dan kidangé. Wah, ke kafe. Oh, sut, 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 stop. Cai salah iraga, ada pengamat seni dini. Aduh, pengamat seni. Buleleng, pengamat seni, sing kéto. Balik iraga memberikan contoh, nah sing kéto cerita Ramayana. Sing kéto, sing kéto. Wah, déné cai kan aku ngorén nguber Sita, Sita nguber kidang, kidang nguber Rahwana, Rama nguber Sita. Wéh, kidangé ngender makejang. Aduh, ini badan kita salah pergaulan. Eh, jani kéné ah. Oke. Iraga suud bangun tuh déh. Ah, suud. Oh, karena ini masih bepeteng. Benar. Oh, iraga bangun tuh ngidang menghibur masyarakat Buleleng. Benar. Kita dari Bondres Dangdang Ketekong mengucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Kabupaten Buleleng dan juga masyarakat yang sudah hadir pada malam hari ini. Iya. Tepuk tangan. Kita mohon maaf sebesar-besarnya apabila ada salah-salah kata dari kami dari Bondres Dangdang Ketekong. Ya, kami dari Bondres Dangdang Ketekong mengucapkan terima kasih banyak. Titiang I Gedé Lusa. Saya Dék Yaya. Woi. Titiang Luh Buntel. Woi, saya Mang Repot. Hei, Krisna. Icang Wayan Sogola Dinata.